In eigenaardich doarp fan Auke Peanstra. In eigenaardich doarp. Yn it doarpke dêr't ik wenje binne in protte minsken ûngewoan. Der binne fansels ek wol oaren, mar de measten mankearre dochs wat oan. Nim bygelyks Gerrit Húbke. Dy man dy giet dûnsjend oer de dyk. Soest tinke, wat in fleurich mantsje. Mis, syn beide fuotten stean sa bryk. Foekje hat de hûs fol katten. Feitlik, seit se, hâld ik mear fan kij. Mar dat binne sokke grutte bisten, dan kin ik der sels hast net mear by. Grytsje hâldt in soad fan blommen. Oeren hat se wurk mei wetter jaan. Je moatte der op in blompot sitte. Sels hinget se yn in liaan. Sipke sparret âlde klokken. Hy rint bytiden sels net lyk. Se slane alle fiif minuten. Om it oere spylje se muzyk. No, dan is noch Grouwe Siebrich, sa't de namme seit, beslist net tin. Siebrich is sljocht op sûkelarje. De flibe dripket har fan it kin. Se freegje wolris, Meist der wat wenje? Sokke frjemde minsken, it is in griis. Ach, sis ik, wat hjir stiet foar te dragen, sis no sels, is dy eins wol goed wiis?